1941 bisio Raipura danga bai 1946 bisio Noakhali danga nangai aroni Hindu Bangali rok kharui Tripura o phaikhe Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya borongno tongthaisa thairkha. Maharaja Bir Bikram Manikya borojarokni bagui puila Kalyanpur amsayo 11,000 durun aboni ulo Tripurani kwbangma amsayo 1,95,000 durun ha jaga khatiwi narakha. Bayapsong dinini o video sing nalenai Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya ni Laibumani Part-02 video. Bubagra masao asugma ulo Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya hukbarno kusugo tisanani saitokha. Bo kami hasugo tongnai huk khlaisanai lukurokno huk khlainani yakarui kheto panthor chuwaiui hukbar khlainani o phan rkha. Aboni bagui kisasuk ha jagabo khatiwi narakha. Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya huk khlaisanai projarokni bagui Kalyanpur amsayo 11,000 durun eba 110 square mile ha jaga khatiwi narakha. Aboni ulo Tripura hani kwbangma amsayo 1,95,000 durun eba 1950 square mile ha homan jaga khatiwi narakha. Hake abo bebak dalogui 2060 square mile jaga khatiwi narakma khlaikha. Aboni area tormani rainnaikhe Tripura hastani khaksa bai baksa toro. Phiaba Tripura ha Bharat ha bai merger agreement engmani ulo political leader rok bud manani bagui a khatiwi narakmani ha jaga o East Pakistani phaine borok rokno tonei rekha. Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya ni molobo haino Tripura o kwbangma lama swnamnani saktarjakha. O molono Tripura o puila bisroi lama swnamjago. Abono tui bebak subdivision nogor somiti bo khajakha. Agartolano naithothoke sajokjak aguli swnamna bagui haphangni gosimung maina sak jesa jaga phano langkano nokma tangya khlaijakha. Tai swkangni simino planning khlaiui lamarok swnamjakha. Swkangni simi planning khlaimani bisingtwino Agartolani Central Road ni busuk bukhago Maharajganj bazar eba Gul bazar Kunjobani Malanchoni bas Ramnagar amsai Uma Maheshwari Mandir Benubon Bihar eba Buddha Mandir tai kotor nogrok swnamjakha. Agulino karibo bo kami rogo hamkraini bagui gram mondol mungui committee swnamai ro. Phiaba a gram mondol kami o busukba hamkrai khlai mankha a kokrogle mungsa bijabo phano sijakmanya. Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya ni molni tai kaisa sajakuknai patimung wngkha 1941 bisio Raipura o danga nangui Hindu Bangali rok aroni kotului khari phaibakhe Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya borokni Tripura hao jaga rkha. 1946 bisio bo haino Noakhali o danga Phuru bo haino aroni khari phaina Hindu Bangali rokno bubakra borokno Tripura hao jaga rkha. A kokrokno taibo kwbangkhe sugrubui sana thangkhe omo hai 1941 bisio Dhaka amchani Raipura o Hindu bai Muslim rokni bisingo danga nangkha. Aboni bagui Raipura amchani hazar Hindu Bangali rok nok huk yakarui Tripura hao ashroida mano hwnwi Akhawra rail station o phaiui bathakui tongphaibakha. Kumila district ni British authority abono tui mungsa phano yapiri romna nalia. Afuru Akhawra rail station authority mungsa phano palmanliya wngui bubagra Bir Bikram Kishore Manikya ni aro phai sokbaikha. Yango Agartolani Rajbari o Afuru bubagrani buma Rajmata thimani Shraddhoni panda wngui tongo. Maharaja bo Afuru a panda no tongo. Abo haijorao Akhawra rail station ni station master Deolor Saheb aro sokphaiui sakbaithang danga nangui Hindu Bangali rok kharui rail station no bathakui tongphaimani kokno Maharaja no saikhna rkha. A kok khnaui Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya leria karui Tripurani lama khologui a borok rokno Tripura o tubudi hnui dagikha. Abo haikeno Bangla hani borok Tripura o haphakhe Maharaja borokno tongthaisa thairok rkha. Bangla hani Hindu Bangali rok Tripura o haphaimani tai kaisa wngkha 1946 bisini Noakhali Danga. Tabuk Bangladesh ni Noakhali district Feni district tai Lakshmipur district khobui a jorao Noakhali amsai mungbai sinijago. 1946 bisini October talo Lokhi Puja ni sali simi Muslim rok Hindu rokno attack khlaio. Muslim rok Hindu rokno butharo rangri rok nao nok huk soksao Hindu rokno Muslim dharmo habruo Hindu buri rokno romphireo romitlango. Abo haike hazar Hindu Bangali rok a dangao khlaijakha. Aboni bagui kwbangma Hindu rok aroni khari Tripura Assam tai West Bengal o thangbaikha. Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Phuru borokno Tripura o tongthaisa thai bagui rkha. Bayapsong Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya ni Laibuma asingbai payakho
aboni part 3 video tubi phainai next video o tinini bagui aswk no sinai jotono hambai.